vo viwe, hau Akashvani Kohima. Tsie puotei theva keba 6 di tsevu 15 te, süla Angami mhathochie sedetatuo. A rhenuo pie nyü bu thedzeko kepushütuo. Thedze cayieko. Mary Mati Mera Desh campaign Amrit Kalash Yatra puo thela nu vorliete. Ato Kilonser Modie, themiako bu teicie 20-47 ze u seyieu chü pevi tseilieketuo la Amrit Kal rüveu sedelie nu shü. Road Transport and Highways Union Kilonser Nitin Gadkari-e Nagaland sorkari bu thekhrü kenie donu kijü rie kevü kebu kebako la mhachü kemecüshü nu chashüte. Sodu state pete nu kiekishü la Nagaland State Disaster Management Authority kitsa nu mega mock exercise pie batuo. Thedzeko pede kepushütuo. Ndu New Delhi nunu Meri Mati Mera Desh campaign Amrit Kalash Yatra puo thela nu vorkelie mhathochie pebakelie nu Modi-e rüsie hau geinu u seyieu mha kekra nu vi kehiekelie pushü. Ato Kilonser Modi-e Azadi Ka Amrit Mahotsav teiu nunu u seyieu nu mha kekra chü kehiekelie mu themiako bu Amrit Kal rüveu sedelie di teicie 20-47 ze u seyieu chüpie kevitho thau nu shülie morokesuo rei pusashü. Puoe India themiakoe Amrit Mahotsav pie themiako melekeshü puo chülie üshü. Mhathochieu nu Modi-e Amrit Vatika mu Amrit Mahotsav kerükra kijü puo kie pete nunu rünuo se vor chüketuo puo medzeu chüshülie. Puoe mhatho hau se thiesie kelhoumiako bu tsie kelhoumiako mha kezha chükeshü kerükra puo chütuo üshü. Süsie rei Ato Kilonser-e Amrit Vatika hau kijü pete nunu nha nuonuo se vor pelhouketuo se keze puo kechü Ek Bharat Shreshth Bharat hau thapie sie kelhoumiako pekieshüketuo üshü. Modi-e khriekesamiako la Mera Yuva Bharat, MY Bharat kekhrü mhatho rei chüshülie. Nagaland rei seyieu ze di Rashtriya Ekta Diwas morei Unity Day hau ndu district kekreicüko nu pebalie. Kewhira liro Rashtriya Ekta Diwas hau Raj Bhavan nunu pebalie. Angla Ganesan mu kezhamiako siro liethomiakoe Sardar Patel Iron Man of India iriekezhau kelushülie. Youth Resources and Sports Department rei seyieu ze di Kewhira Indira Gandhi Stadium nunu Run for Unity mhathochie puo keseshü. Hau nu krotho nu rüla kekreikreicüko nunu thepfumiako mu thenumia mia 200 mese shürhei se di kepekroshü. Unity Run sedeketa mhodzü kepekrokelie pete puo kechü diephra pielie. Longleng nu Unity Run hau District Administration-e keseshülie. Sünu Police Superintendent Younger Jamir bu pfhelhau kegeishü mu diephrau thushülie. Mokokchung nu rei Unity Run hau pebalie. Mhathochieu nu leshüki kekreicü nunu NCC cadet 60 mese vor kepekrolie. Additional Pangtong Mokokchung Jumlamo Hanso bu keze puo kechü diephra thushü mu ta sedekeshü pfhelhau kegeishülie. District Administration Dimapur rei District Sports Meribu ze kedzi duo di Government Higher Secondary leshüki Nagarjan nunu Run for Unity keseshü. Road Transport and Highways Union Kilonser Nitin Gadkari-e Nagaland sorkari bu thekhrü kenie donu kijü rie kevü kebu keba morei National Highwayko thezho huo se parshü nu chashüte. Zhali nhie Guwahati nunu Niathu peso teibu nu National Highway Project la rüchü pebakelieu nu Union Kilonser-e di hau pie Deputy Medan Kilonser TR Zeliang ki pushüte. Rüchüu nu Zeliang-e Union Kilonser ki state sorkari rei mha kevü kebu kebako la thehie chü mhachü kezhü pushü. Gadkari-e kelakeshü nu, ministry-e thehie chü di chadiko chü pevishüketuo la mhachüzie, derei kijü rie mecü morei puotou nu ba mo liro mhathou chü kehielieketuo cha mere seketa pushü. Puoe pusa di, state sorkari bu kijü rie kevü kebako la kezei nu mhahuo pepi kemecü se parshülie mota ro, ministry we kijü rie mecü kemoko nu chau chü mota di pie state sorkari pelewaketuo rei pusashü. Deputy-e Bakla Pahar National Highway 29 nu ketsie tetsurkecü nieu rei pushü. Zeliang-e Union Kilonser bu four lane Dimapur mu Kewhira chadiu teicie kekra mhatho chü pedze baketa hau kezei nu chü tseishülie nu chashü. Nie tsie thedzeko Akashvani Kohima nunu diekeshü rünyülie ba. Nko mhathochie nu thedzeko News on Air app siro YouTube channel AIR News Kohima mu Akashvani Kohima program nunu rei live rünyülievi we. Nagaland State Disaster Management, NSDMA kitsa nu keseshü di capacity development mhathochie puo ndu Kewhira Administrative Training Institute nunu pebalie. Sodu state peteu lhenu kepeka kiekeshü kesier ki chülie morokesuoko dojü se bakelie ki kedojü pebaketuo pemvü di rüchü hau pebalie. Rüchü hau nu department kekreicü nunu AHOD mu HODko vor kepekroshülie. Mhathochieu nu Chief Secretary J Alam bu die kepu tei kemeyieu seshü. Puoe lhenu kepekako le kemo nu voryakezha la puotei sükemhieko meholieketuo cha kevitho-u tse kepeka rhei kekreikecü pete la bakelieu zokecü pushü. Süsie rei Alam bu Economics mu Statistics Department kitsa nu khakeshü Nagaland Disaster Statistics 2023 report kerietho rei se parshülie. National Disaster Management Authority Senior Consultant Major General Sudhir Bal bu kepeka kesierko mehoyakezha krotho donu mhachüliekevi chako mu puo dojüko chü se balie morokesuoko se pushülie. Medan Kilonser Neiphiu Rio we Chavang Kut News za nu kenei se Kuki, Chin mu Mizo yiemiako kelushüte. Rio we lieyie ketsu kelhuo pfhükelie la kethezie khashüketuo nyi hau ze di themiako bu keze khrietho penyielie mu keze puo chüzhü zolie nu kezashü. Peren Pangtong Vinit Kumar-e tsiedo kinu Peren District Riehu nu chadi tsatie miamiakoe bagiko kha di lhakecü chükeshü geinu mha kevü mhabie pere mu panya sier baketa pushü mu hau la Kumar-e Peren District Riehu nu themia bagi mu mhanyamhara tu kepfüko rorie mu lhakecüthoko thenamia mu Transportation Department pethokeshü personnelko zo kemo sie miamia kehoupuo bu rei mhatho hakemhieko chüliekelho pushüte. Puoe miali krotho rüna puo rei bu uthuo u thezhoko se mhachüliekelho rei pusashü. Mu diesie National Highways tsatie morei state chadi cha kekrei kehoupuo nu rei mhatho sükemhie chü ba di ngukelie nhie thezho chüpie kezhüu medzi di pejo peretaketuo kerieshü. Süsie rei diesie rüna kesemiako pete bu u Riehu nu mhatho sükemhieko chü molie nu kecü se u rüna nu tsüphrümiako pesishülie nu chatha khashü. Mokokchung Pangton Suvishie Pojie Ungma mu Longsan rünanie donu keba National Highway 202 ze kilometer 12 kepecie nu keba Bailepeu suoketa la puo nunu pushü. Peu puotou nu ba moketa la bagi kehoupuorei cha hau nu kevoko mu peu kepenuo rataliekelho pushü. Department-e hau kemieketuo la mhachüzie mu mhatho tsilie kemochie bagi bu takecü khase batatuo. Siro themia rüve rüvü kechümiako mu zanuoki districtko süko sü Tuensang, Shamator mu Noklak hakemhieko bu New Sangsomong, Yehemi, Atoizu, Doyang, Mokokchung, Chuchuyimlang, Longmisa, Alisopur, Rongar, National Highway 202 mu Mokokchung Dikhu Chare cha zetatuo. Thedzeko tsite.